তিনি 45 कमलपुर एसेम्बली आजकथाइनि बिसिंग खबजाक अप्रासखर बिसिनि 51 बुथ सेन्टाराव तिबेये बदल याकारै खुंताम नुखुंनि काइचुकु बुता तिप्राबथानि बादारम फाइक्या बुबाग्रानि गेदेर तिब्रालेनि सालमुंगो बुबाग्रानो लगिरिनानि बागै तिनि बरकनो बदलनि बानाया फरमानि बिसिं तिख्लायै बरकनो लामसगै नाहारका आमचाइनि न तिप्रामथानि तांक्रा तपनदे बोरमा खनसो हामबाय तिनि कक थुमनाय रंनो तामन हिमबा जों तिनि कमलपुर 45 एसेम्बली बे तुदुल जाक ताई तिनि उ जाकावो 45 नং भोट केन्द्रनि 45 ताई 52 नि जों जा तिनि काइसा ताकुक खरंनि मानखा ताई बुकु खरखा मानखा borok tini belai no hamjak ka borok bubagarani samung ba bubagarani tuidul mungbai borok buskango je Greater Tripuran mannani ba Greater Tripuran mangkha ka chini borok busuk jutu yogjak no chini borok busuk jutu phiok jano borok tini bebak no saimanoi bubagarano borok tini hamjak sugoi borok tini bubagarani jeta samung no nugoi borok tini khabai khubai ba BJP tongmani ba TPF tongmani borok tini obuno yakaroi borok ottui nungrano yakaroi borok tini haino hai kubui lama no borok tini yakri dilaika borona haino hai khabai kubai ramsugo chung tai buskangni salo borok bo wansugoi tongo chungbai baksa thanjaklai samung tanggoi tai buskango borok haino hai bubagarani imang jeta mukthang sanamnani bubagarani je mukturi kalaimani abuna borok hujanani borok tini chungbai baksa yapri balokka tai balogoino thangnai borokni je koks kacharmung tai borongni kok narukmung asuk saina ani kok muthaka Tripura motha ayuk lokthung tini bubagara ayuk lokthung tini Greater Tripura daktino manthung no ya tini chung kasa opras ko bisiwo kasa joini program khakla klaika bo age TPF tongmani TPF na aidrojoni bo hamjakliya ta Tripura motha tini bubagara ni aidrojoni beraka hamjaka bo khaba khubake bo tini Tripura motha aidrojoni khlaitake ja hambai